Esto está mal hecho. No es quien termine primero, es quien sepa hacerlo, quien tenga las técnicas correctas para realizarlo. Ojo, no se deje robar. Las cosas no son de rapidez. Acuérdese de esta frase: lo barato y rápido sale caro. ¿Usted de verdad quiere aprender esta técnica o sabe quién lo puede hacer de forma correcta? A lo largo del tiempo nosotros le podemos decir con quiénes sí y con quiénes no lo pueden hacer, ya sea para un curso presencial o para que le hagan el trabajo en su vehículo. Si quiere saber más cosas, escríbeme por interno y le digo dónde lo puede hacer. Tenga en cuenta estos 5 consejos. Número 1, que su vehículo esté limpio. Número 2, que el profesor le explique con técnica correcta. Número 3, que utilice la cera adecuada. Número 4, que tengan máquinas para hacerlo. Número 5, que cambien el pomo de forma correcta para hacer las correcciones. Y acuérdese de esto antes de practicar esta técnica. Usted puede corregir los microrayones siempre y cuando no sean profundos. ¿Y nosotros somos bajo qué criterio? No se pierdan los próximos videos, hermanos, de autos y motos y todo lo que tiene que ver con tips. Parce, si les gustó este video, pónganle like.